Elif, Emir. Ne yapıyorsunuz siz öyle? Slime oynuyoruz. Bu mu slime? Evet. Ben bir şey yaptım. Bu slime küçücük ya. Dev büyük slime'a ne dersiniz? Evet. Siz orada küçücük slime'la oynuyorsunuz. Biz burada şimdi dev slime yapalım, ne diyorsunuz? Evet. Hadi başlayalım o zaman. Kocaman tutkalımız var bizim. Evet. Tutkal dökelim. Bu böyle olmayacak. Bir bakalım. Şunu açsak olur mu acaba? Hoba. Oba, yuppi. Kocaman bir dev slime olacak. Evet. Kocaman dev slime yapacağız biz. Tutkalı döktük. Şampuan dökelim. Evet. Daha güzel olsun. Ama daha ben bakayım. Rengi de çok güzel arkadaşlar. Yeter. Ama yeter bence. Kokuyu aldın mı? Ne kadar güzel kokuyor değil mi? Evet, çok güzel kokacak slime'ımız. Karıştıralım. Karıştırıyoruz. Karıştır. Emir bekle. Köpüğe geleceğiz şimdi. Yavaş anneciğim. Şöyle bir slime'ımız oldu. Beyaz. Şu anki bembeyaz. Evet, sonra gıda boyalarımızı katacağız. Evet. Koku harika. Anlatmayalım. Evet, bence de çünkü bizim şeyimizi karıştırıyor. Şampuanı ve tutkalı karıştırıyoruz. Emir'im hadi sıra geldi köpüğe. Tıraş köpüğü. Ah. Mutlaka kardeşimi sıkması gerekiyor. Sık kimi? Bir saniye anneciğim, bir saniye. Çok güzel oldu. Pufuduk pufuduk. Hazır mıyız? Evet. Emir'im dokunma. Çok köpük lazım. Evet. Emir batırırsın şimdi bize de. Emir. Alma. Neden? Çünkü karıştırmamız lazım. Çok zor karışıyor arkadaşlar. Emir'e bakma. Şu an karıştırıyor elini. Ama şey yapıyor. Bakar mısınız? Emir'im hayır. Şimdi renk katacağız ama. Koku harika değil mi? Evet. Arkadaşlar siz de bu arada kocaman bir slime yapıyoruz. Çok güzel bir slime'ımız olacak. Evet kocaman. Evet, tıraş köpüğü çünkü pufuduk olsanız çok güzel. Tıraş köpüğü gelsin. Emir'im hayır. Emir. Arkadaşlar annemin yüzünü boyadım. O da benim ismi boyamıştı.
Tamam yeter yeter. Azıcık boyayı dökelim mi? Emir'in karıştırma. Gıda boyası. Emir'im hayır. Gıda boyası. Evet. Aynen. Turuncu bir slime yapıyoruz. Sarı olacak ama. Ama turuncuya benziyor. Oo, çok güzel bir slime oldu arkadaşlar. Hafif böyle hafif bir sarı olsun daha güzel değil mi? Kibar bir renk olsun. Anam, anne. Rengine bak Elif. Aynı benim rengim aynı. Evet. Emir'im hayır. Rengi harika bence. Bence de. Pufuduk koydu. Emir'im beni batırıyorsun şu an farkında mısın? Benim yaşımda böyle anne boyadı. Arkadaşlar. Arkadaşlar benim annem boyadı. Emir hayır. Emir gitti duvarlara sürüyor. Götürüyor. İmdat. Emir yapma. Batıyor. Evet oğlum bomba gibi videolar geldi. Renk nasıl Elif? Çok güzel bir renk vardı. Daha katmamız gerek var mı boyayı? Evet güzel. Bunu da katacağız. Tamam şimdi onu katalım yavaş yavaş. Emir'im hayır sen her yeri hallettin geldin tekrar bize. Ben katabilir miyim? Kat hadi. Boraks. Boraks. Ama pembe bir boraks. O nedense işte bizim suyumuz böyle pembe oldu. Boraksı karıştırdığımızda. Çok güzel karışıyor. Kıvam olmaya başladı. Wow, çok güzel bir slime oluyor. Evet. Arkadaşlar Emir'i ellerini yıkamaya yolladık. Şimdi orada bir macera çıkartmazsa güzel. Biz de daha köpük ekliyoruz. Bütün şişeyi kullandık. Ver bir işim. Pofuduk bir slime'ımız olacak. Pufuduk pufuduk tabii ki de. Pofuduk pofuduk. Yalnız rengi harika arkadaşlar. Evet. Kıvamı da çok güzel. Kıvamlamaya az kaldı. Onunla oynamakta var ya sabırsızlanıyorum ben bile. Ben de. Arkadaşlar Emir geldi. Emir yardım muhakkak edecek. Evet, biz ondan yardım ettik. Karıştırıyor musun? Beyefendi. Ve Hadi karıştır. arkadaşlar kıvam olmaya başlamış. Biz artık galiba çıkartabiliriz onu. Ellerimizle yapabiliriz artık. Karıştırabiliriz onu. Mıcıklamak lazım onu. Benim gönlüm böyle olduğu gibi. Baba Elif bak. Bir saniye dağıtmayın onu. Önce ben onu bir halledeyim arkadaşlar. Önce ben bir karıştırayım onu. Arkadaşlar Bekle Emir bekle. elimizden toplamak çok kolay. Ben hemen buhar yaptım yine kaldı. Çok güzel. Sarı bir slime. Tam bir oynamalık oldu değil mi bak? Hadi kaldır bakalım anneciğim.
Oo. Ben de kaldıracağım. Elif Emir de kaldırsın. Ben de sana uzun yapayım. Kaldırdım. Hadi zıplayabilir. Arkadaşlar bana çıkalım. Gelin. Baloncuk oldu. Kendi kendinle oldu baloncuk. Hadi zıplayın. Sen de zıpla Emir. Zıpla zıpla, bağırma Emir. Arkadaşlar yine baloncuk oldu. Kendi kendine. Hadi zıpla Emir. Bayılmayın.